Nyang jeuet peumasalah. Dan ureuëng Aceh beugeuteupeue bahwa gubernur nyan, tapi lé gubernur nyan, nyan sarong jaroe peumeurintah pusat. Bék na pike gubernur droe teuka jeuet keu presiden kon. Meunyoe hana memiliki hubungan yang dekat dengan pemerintah pusat, nyan hana jeuet tapuwoe proyek-proyek strategis u Aceh. Pusat hana mungkin ya utamakan investasi nyang keunoe u Aceh. Maka sidroe gubernur harus punya kemampuan lobi internasional. Oh, nyoe leubeh utama. Bisakah ureuëng Aceh uroe nyoe hilangkan rasa curiga nyan lagée bah dipa peugah bunoe? Inoe beusaléng peucaya. Jadi meunyoe saléng peucaya, segala sesuatu hal yang ingin tanyoe peugot terarah, ulôn rasa. Lôn setuju keu bah dipa peugah. Han, Bang. Nyan han jeuet boh, Bang. Bék, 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 bah dipa jauh lôn bacut tu. Ka batuk ko. Han jeuet boh, Bang, karena pakon jih mandai kira kelompok, mandai peukelompok-kelompok droe, jadi hana keupeurcayaan keupada ureuëng. Han jeuet, karena meunyoe teulaén di luwa daripada jih mandum gob, mandum Jawa, mandum IPAI, mandum sarong jaroe Jawa. Nyan ban pemikiran, nyan pemikiran ortodok kheun. Ha, maka jih hana baju tanyoe, meunyoe na ureuëng carông ipoh, hana jipoh secara kekerasan, jipoh karakter, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh, hana dibri kesempatan karena kon awak aroe. Nyan ban pemikiran. Pane maju geutanyoe Aceh, maka jih lôn tanyong soe kandidat. Pak Dong. Haji Uma. Haji Uma, oke. Secara masyarakat lôn rasa gobnyan unggul karena gobnyan peudar bagah ju. Ya, bermasyarakat lah, oke lah. Kemudian gobnyan unggul lah, lôn rasa. Mualem. Mualem. Adalah seorang panglima perang. Oke. Meuseu gobnyan panglima perang, gobnyan masalah militer tanyong bak nyan, geuh muphom. Meunyoe keu gubernur bagi lôn, lôn pribadi, lôn hana setuju secara pribadi lôn. Kenapa kon? Lôn rasa gobnyan hana pergaulan nyang leubeh luwah lagée ureuëng laén. Hana koneksi internasional lagée Muhammad Nazar, hana. Karena meunoe, Bang, meunyoe bak donya luwa, Bang, kan leubeh that ituri sira, Bang, daripada partai PA, partai GAM nyan. Oh, hana patéh neutanyong bak NGO-NGO di luwa nanggroe. Nyan lôn peugah mantong tipu. Nyan, Bang. Meunyoe Aneuëk bansa Aceh. Arti aneuëk bansa Aceh nyoe, geutanyoe nyoe bansa Aceh. Nyang ka sama-sama tateupeue. Ukeue hana teuntée han lom. Pakon kupeugah han teuntée han lom, aneuëk bansa Aceh ukeue kadang-kadang na ka jiteupeue droe. Arti jih bahwa na bansa droe jih, na agama droe, na seujarah droe. Ha, sabab jih ka aneuëk bansa. Watée ka carông teuk, ijak geutanyoe, gubernur jinoe teuka laju ipeubangai aneuëk bansa teuseubut. Jadi aneuëk bansa nyan ka jiteupeue droe, oh, nyan ka kon mandum, tagok rupa jih. Nyan maksud lôn. Supaya ibantu ateueh nyang item untuk gét buet-buet gét. Ibantu lé gubernur geutanyoe, keupeue cit jih gubernur geutanyoe? Apakah jih teupiléh untuk Jawa, untuk ataupun untuk Aceh? Nyan jadi persoalan seulama nyoe nyang ka. Gét lagée nyan dari lôn selaku nyang mulia, mungkin ka panyang that lôn peugah babah. Meunyoe na kata lôn salah, lôn lakée meuáh. Meunyoe na awak salah awak droen, ka awai lôn peumeuáh. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jadi kan. Kiban TikTok, top. Kiban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sehat. Teumanyong lôn hana lôn teupeu konteks lom kan. Jadi hana lôn jaweueb. Peue konteks teumanyong nyang Bang Saiful? Peue konteks piléh gubernur? Nyoe konteks piléh gubernur soe kandidat. Nyoe kamoe soe kandidat baru datang peugah, baru datang nilai, baru datang bri kritik tanyoe sebagai masyarakat. Bang Rifa aju, calon gubernur ukeue nyoe. Alhamdulillah, carông secara sejarah gobnyan geumenguasai sejarah. Ilôn meukeuci tan tau piléh bang keu gubernur ron. Bukan ko. Ron ngon Bang Adifa kan han dipiléh Bang Adifa. Tapi hana dibri kesempatan. Kon, karena apa kon? Ureuëng geutanyoe Aceh, meuseuna ureuëng jeuet ureuëng carông han dibudidaya, tapi jipoh. Ha, jipoh karakter. Karena apa kon? Pemilih geutanyoe fanatik, fanatisme pemilih geutanyoe. Meunoe Bang Tison, maka jih lôn peugah tanyoe lagée Bang Dipa bunoe peugah, geutanyoe inoe hilangkan rasa curiga nyan. Bisakah ureuëng Aceh uroe nyoe hilangkan rasa curiga nyan lagée Bang Dipa peugah bunoe? Inoe beusaléng peucaya. Jadi meunyoe saléng peucaya, segala sesuatu hal nyang ingin tanyoe peugöt terarah lôn rasa. Lôn setuju lagée Bang Dipa peugah. Han, Bang. Nyan han jeuet boh, Bang. Bèk, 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 Bang Dipa, jauh lôn bacut tu. Ka batuk tu. Han jeuet boh, Bang, karena pakon, jih mandai kira kelompok, mandai peukelompok-kelompok droe, jadi hana keupeurcayaan keupada ureuëng. Han jeuet, karena meunyoe teulaén di luwa daripada jih mandum gob, mandum Jawa, mandum IPAI, mandum sarong jaroe Jawa. Nyan ban peumikiran, nyan peumikiran ortodok geukheun. Ha, maka jih hana nyoe baju geutanyoe, meunyoe na ureuëng carông ipoh, hana jipoh secara kekerasan, jipoh karakter, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh, hana dibri kesempatan karena keu awak droe. Nyan ban peumikiran. Pane maju geutanyoe Aceh, maka jih lôn tanyong soe kandidat. Soe kandidat ngon gubernur kali nyoe? Engkau Bang Rifa ju nyang timang. Bang Rifa dari masyarakat bereh, bunoe bereh sejarah-sejarah, setidak jih kan nyan menguasai sejarah walaupun hana sepenuhnya, setidak jih kan nyan muphom tentang sejarah. Geujelaskan. Tolong calon gubernur. Calon gubernur, Pak dah. Haji Umar. Haji Umar, oke. Secara masyarakat lôn rasa gobnyan unggul karena gobnyan peudar bagah ju. Ya, bermasyarakat lah, oke lah. Penting gobnyan unggul. Mualem. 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 Mualem mungkin nyang lôn peugah meunoe. Gobnyan sidroe panglima prang. Nyoe belum penilaian lôn sebagai masyarakat, kan? Oke. Oma kacau, ada madi dalam kamar. Tak apa. Oke, Muzakir Manaf adalah seorang panglima perang. Oke. Meuseu gobnyan panglima perang, gobnyan masalah militer tanyong banyak, gak muphom. Meunyoe keu gubernur bagi lôn, lôn pribadi, lôn hana setuju secara pribadi lôn. Kenapa kon? Lôn rasa gobnyan hana pergaulan nyang leubeh luwah lagée ureuëng laén. Hana koneksi internasional lagée Muhammad Nazar, hana. Karena meunoe, Bang, nyoe bak donya luwa, Bang, kan leubeh that ituri sira, Bang, daripada partai PA, partai GAM nyan. Oh, hana patéh neutanyong bak NGO-NGO di luwa nanggroe. Nyan lôn peugah mantong tipu. Nah, Bang, meunyoe tanyong masalah militer, meunyoe tanyong masalah militer, Bang, nyan oke, neubuet sah. Gobnyan panglima perang sangat kuasai militer. Tapi meunyoe nyan jeulaih, nyan lagée peugah sira dumpa ité, memang meunyoe hana sira lam kuah masé nah. Jadi, berbicara pada sira nyoe memang, itu kata peugah tahu likot. Sira nyan kan pernah jadi bentuk kekuasaan cit inan lam parlemen Aceh. Contoh, gobnyan Nazar, pendiri Partai Sira nyan kan pernah pertama menjadi wakil di Aceh. Nyoe, Bang, tapeugah nanggroe Aceh, gubernur tanyoe kan meumadai ituri lé ureuëng Aceh mantong, Bang. Tapi relasi pergaulan sidroe pemimpin, sidroe gubernur beuturi setidak jih tingkat nasional atau tingkat nasional beuturi, bék tingkat di Aceh mantong. Karena tapeugah Aceh hati ngon ituri lé ureuëng Aceh mantong. Nyang meunan. Maka jih harôh tapiléh ureuëng nyang ituri lé nanggroe luwa, tapi na power, na keukuatan, na daya seumiki, carông. Bék karena fanatisme, tanyoe sidroe peujuang sehingga ituri. Masalah prang jih tatanyong. Masalah ekonomi, relasi dan sebagainya, hana teupeue. Contoh, keuneuk tapeugah awai, kiban awai. Kumé keudeh u Arab ngon kapal pesiar. Nyan kiban, meunyoe tanyong bak ureuëng ekonomi kan hana setuju. Kenapa kan terjadi inflasi, terjadi nyoe segala macam, kalkulasi ekonomi hana teuoh maka meupeugah laju. Maka meuramah até mandum. Gak lalu hana teujeulaih, hana teupeugah bagah tinggi dong lah. Mungkin, nyan, termasuk Tusup juga, bak taeuhi juga calon gubernur, Abidan Pisang. Meunyoe bak lôn barangkasoe jeuet, Bang. Cuma, meunyoe memang hitung-hitungan, meunyoe kandidat terbaik ubé nyang deuh nyan jinoe nyang Mualem. Pakon lôn peugah. Ya. Nyoe terlepas jih bunoe, kan? Betul, betul. Terlepas tapandang gobnyan hana carông, kan? Ya, betul, betul. Nyoe tapilah ilée, ya. Oke, oke. Pakon Mualem? Karena Mualem gobnyan memiliki pengikut yang real dari partai, kemudian dia diusung. Dia, keterpilihan kan terserah pada masyarakat. Sungguh-sungguh sangat disayangkan, ya, dalam pemikiran masyarakat nyan, ya, pemenang Haji Uma meuteuji. Meunyoe pakon ketika pemenang, kekuatan gobnyan di parlemen hana, lé kekuatan le lah yang memang nyang hanjeuet keureuja. Karena jih kon tapiléh pemimpin nyan kon azas popularitas. Ya, meuseu dalam konteks Mualem tapeugah. Terlepas dari plus minus bunoe tapeugah. Gobnyan meunyoe meuseu jameun jinoe, meuseu masa jinoe, dengan na kedekatan dengan presiden, meuseu. Kemudian lobi-lobi di Jakarta bisa sampai. Nyang jeuet permasalahan di Aceh dalam beberapa tahun lheueh, pasca Bang Irwandi, nyan kan tanyoe di Jakarta, nyan jak Jakarta meudoh jak bitan. Karena itu selalu beroposisi dengan pemerintah. Masa Bang Irwandi, péng mantong le dan tanyoe mantong dianakmaskan dan lain sebagainya, nyan leubeh mudah. Nah, pasca setelah Bang Irwandi ditangkap, nyan meusti lagée pakon Nova hana jeuet dikeureuja. Karena jih hana jaringan untuk pusat yang langsung ke dalam istana. Jadi lebih na jaringan ke Cikeas. Nyan nyang jeuet permasalah. Dan ureuëng Aceh beugeuteupeue bahwa gubernur nyan, tapiléh gubernur nyan, nyan sarong jaroe pemerintah pusat. Bék na pike gubernur droe teuka jeuet keu presiden, kon. Meunyoe hana memiliki hubungan yang dekat dengan pemerintah pusat, nyan han jeuet tapuwoe proyek-proyek strategis u Aceh. Nyan han jeuet le halangan-halangan jih. Nah, meunyoe bak Mualem meusti jinoe, mudah-mudahan dengan na kedekatan nyan, ya, nyan carông-carông gobnyan mengolah. Keunan, ketika geujak bak kementerian, kementerian pih enteuk awak-awak, peue, awak Gerindra meusti jih, jih leubeh dekat nyan jih, leubeh mudah untuk, peue, geubicarakan. Nyan nyang peureulée. Tapi meunyoe berbicara internasional kita peugah bunoe, dia keupeue teuma internasional meunyoe sekedar untuk gubernur. Karena memang gob tim awak-awak internasional ka hana mungkin Amerika ya tanom modal untuk Aceh. Paling ya tim tanom bak pertambangan, meunyoe laén bukan na. Ya, bak minyeuk. Betul, Bang Rifa. Tapi nyoe balum peureulée, Bang Rifa. Karena menurut undang-undang UUPA tadi na hak diplomasi. Sangat peureulée hubungan internasional nyan. Karena pakon? Karena dalam UUPA nyan tanyoe le damé nyan tanyoe na bidang-bidang tertentu yang harus tajih keudroe deungon dunia internasional tanpa harus ada ikatan, cuma nambah lagée ikatan tanyoe ngon Jakarta, ya kan? Nyang laén harus takelola keudroe, maka secara otomatis tanyoe harus na carông hubungan diplomasi u nanggroe luwa, baru jeuet tapeutama nyang laén. Karena tanyoe nyangkut dengan Jakarta cuma nambah sagai. Di Pak Sop. Ya, Bang? Oh, nyan Abidi Raja pih juga calon gubernur. Bu Susan ibu negara. Yang penting na peurumoh tu. Meunoe jih, meunyoe bak lôn nyan kan harus, tanyoe kan, maksud dalam undang-undang PA tu tuléh meunan, tapi wewenang jih kan tumpang tindih. Beunyan ilée jih, bang. Meunyoe memang hana nyan, kiban cara tapeugah teuma hubungan. Oh, uluan. Ya, Bang Rifa. Karena pokok kanun-kanun yang dipelaku oleh pemerintah Aceh, rasa kan mantong meusifeuet jih payah direvisi lom di pusat. Maka jih payah untuk berjalan. Lé nyan jadi, geutanyoe harus taperbaiki diri uroe nyoe. Peue-peue kanun nyang ka lheueh tapeugöt, peue-peue mantong nyang ka lheueh tameujanjian. Jadinya harus taperkuat nyan ilée. Jadi, ya. Ayah Muharram, Ayah Muharram. Jadi, meunyoe segi pandang lôn, kan, nyan Abi Raja dia punya pola pikir, punya pengetahuan, kan, untuk menyelesaikan persoalan tersebut, kan. Dan ibu negara juga geubenahi menyangkut inong-inong balée, inong yatim, fakir miskin, kan. Nyan ka sinkron. Ya, jadi nyang keu Abi Raja aju mantong tapeubulat laju mandum keu gubernur kali nyoe, kan. Soe lé Abi Raja nyan lé? Oh, na Pak Ayub, Bu Susan, ibu negara. Oh. Kalau nak peugah, kalau dengar pendapat mandum. Cuma ingin luruskan bacut. Bacut saja ingin luruskan. Mungkin Bang Adifa hana nyang salah nyang laén. Cuma perkara meusti sidroe gubernur harus punya link internasional nyan sangat-sangat diperlukan. Kenapa kan menyangkut dengan investasi, kita tidak bisa semata-mata berharap pada pemerintah pusat. Karena pemerintah pusat hana mungkin ya utamakan investasi nyang keunoe u Aceh. Maka sidroe gubernur harus punya kemampuan lobi internasional. Oh, nyoe lebih utama, iya pasti. Pasti, yang lain pasti lebih utama. Cuman bukan berarti sidroe gubernur tidak dibutuhkan kemampuan berkomunikasi di tingkat internasional. Sangat-sangat dibutuhkan. Jangankan tanyoe yang punya UUPA, Di DKI mantong yang cuma daerah khusus ibu kota kan, Anies juga bekerja sama dengan negara-negara ketiga kan. Ya, walaupun dengan kewenangan yang terbatas, apalagi Aceh punya kewenangan yang agak sedikit lebih dibandingkan daerah-daerah lain. Teuntèe harus na kecerdasan gubernur. Maka lôn pikir Bang Wandi pernah melakukan nyan dengan melakukan kunjungan kepada buah negara, terlepas mungkin hasil jih hana deuh. Nah, tapi dengan dilakukan nyan memakna memang upaya nyan harus terlakukan. Oh, patah kekurangan Bang Wandi saat lakukan lobi nyan. Nah, pakon investor nyan hana ijak atau ka ijak tapi hana jadeh, atau ipeugah ka jadeh tapi hana tereksekusi. Tinggai nyan mantong mungkin perlu tadalami. Meunan. Walaupun di sisi lain sepakat lagèe Bang Adi peugah, Betul, Bang. Harus berdamai dengan keadaan. Harus berdamai dengan keadaan. Jadi kadang-kadang komunikasi antara pimpinan di Aceh dengan pusat nyoe juga harus na hubungan. Betul pendapat Bang Adi bunoe. Sangat dibutuhkan. Malah meunyoe menurut lôn, siapa pun yang jeuet keu gubernur di luwa Mualem, Mualem harus geutarek keu ureueng sampéng. Meunyoe menurut lôn, katakanlah hana geuék Mualem, geuék ureueng laén, maka ureueng laén nyoe juga harus geutarek Mualem. Harapan menyangkut dengan keadaan politik di Indonesia atau di pusat uroe nyoe kan dipimpin oleh Prabowo yang presiden. Jadi secara otomatis sangat dibutuhkan lobi-lobi Mualem kepada presiden. Maka sepakat halnya dengan Bang Adifa. Ya. Lanjut yang lain. Jadi Bang Saiful kan, tajak watèe lé keu ibu negara lé, keu Bu Susan, kiban Bu Susan pendapat droeneuh. Neumukalam aju droeneuh. Hai, meunyoe bagi lôn, lôn beutôi lagèe geupeugah lé Adun jih. Meuseu meunyoe Mualem, nyan hana payah, gobnyan meunyoe Mualem hana payah geuduek keu gubernur. Gobnyan memang ureueng ka meuceuhu tapeugah aju. Cuman gobnyan geuarahkan mantong seseorang yang menurut ureueng Aceh nyoe pantas untuk jeuet keu gubernur lagèe nyan, nyang na kapasitas, nyang na potensi, nyang carông, bèk nyang keupeue gubernur man gubernur ngok ngak meusapeue hana masém duek Aceh. Jinoe takalon padum droe ka jeuet keu gubernur, Aceh hana berkembang, malah masyarakat makin gasien, makin susah, ya kan? Meunan nyang menurut lôn. Teuma, kubere ibu negara. Meunoe ibu negara kan. Ilôn sebagai rakyat, ilôn bebas geuti. Jinoe meunyoe Mualem kan. Keu anggota droe, keu mantong, keu kombatan GAM, keu KPA, PA, pak, keu awak nyang ka sejahtera that selama padum periode ka geuduek hana gantoe-gantoe ka nyan. Peue lom ngon peusejahtera tanyoe padum ribèe rakyat Aceh. Meuka anggota droe meukan tu hana umpat. Ji Bang TikTok Shop nyan, hana saboh tuntutan bagi tentara-tentara GAM. Bang, memang bak tentara GAM hana tuntutan, tapi Bang, meunoe peugah setiap daerah golom lôn mau di mana mantong daerah. Ureueng GAM udeb inoe istilah jih memang lagèe biasa, lagèe awai geuh ubli meunan cit geutreun. Cuma petinggi-petinggi nyan memang tuntutan GAM, Bang. Nyan tuntutan amanah MoU awaknyan, kon tuntutan GAM. Tapi hana cit beulaku lagoe sampoe inoe hat. Lagèe Bang Difa peugah, Bang TikTok, kemampuan manusia nyan nyang duek bak parlemen nyan maupun GAM siapa pun, inoe tingkat pajak mantong lagèe Bang Difa peugah, hai kelola, hai dipeuhase ata nyan. Pulang peulaén uroe nyoe tapike, tapi uroe nyoe tapike tanyoe butuh waktu. Butuh waktu untuk memikir dan bèk na saling curiga. Jadi, Aceh nyoe akan berjalan semaksimal mungkin. Nyang aneh that-that untuk Aceh, ka lheueh dijok istimewa keu Aceh. Nyang istimewa jih peue? Sehingga taboh minyeuk mantong barcode. Alian, nyang untuk diciptakan saboh pabrik mantong untuk Aceh, meuseu tapeugah ju lé ka. Pabrik silang ngon piep-piep ie nan peue keu nan pipet. Pakon han nyan mantong diciptakan saboh untuk Aceh, biar tenaga kerja jih meuseu aneuk nanggroe lagèe nyan, bèk sampai trok bak silang inoe teuh keudeh u Medan teuh bloe, ideh bak pabrik u Medan. Jadi Aceh ini apa sebenarnya? Peue permainan? Peue hanya untuk padum-padum droe? Untuk kekayaan padum-padum droe? Nyang untuk ureueng Aceh nyang dinikmati nyang kôb jra teuka broken lam glé? Lôn bang kan? Kupeugah aju, seb jra ku han bak puncak Alimon nyan meuthon. Jadi, di saat melihat meuseu nyang ka hék tapeubuet broken, peue nyang na tarasa inoe? Hana, jadi kekecewaan nyan kan. Kalam darah tapeugah laju nah. Meusé jak pujoe-pujoe po nyoe, jak pujoe-pujoe po jih, cit tan galak kupeugah laju. Peugét beulagée buet, peubuet beulagée na, si na lagée ureuëng Aceh. Hana. Ya, maka jih ka bicara tentang lagée Muharram, lôn beuhaba bacut. Jadi, lôn setuju lagée haba Kak Susan tentang Mualem sebagai ureuëng nyang peuék ureuëng. Jeuet, uroe nyoe kan, Gubernur Aceh hana nyang disegani di Aceh lé sidroe pih, watée geuék, hana soe geurhem. Jeuet, watée Bang Wandi meunang keu phon, kan ada terjadi dua boh opsi antara H2U dan Irwandi Najat. Sehingga watée meunang Bang Wandi dan Irwandi Najat, watée meunang Bang Wandi dengan Najat, nyoe kan haba Mualem mungkin hana deungoe. Nyang keudua, watée meunang Doktor Jenny ngon Mualem, nyan pih hana ureuëng nyang ditakuti lé ureuëng nyoe dua, nyang jigeurhem, "Ui, nyan ka salah." Ka. Nyang terakhir, watée meunang Bang Wandi ngon Nova, lalu Mualem. Hana soe geurhem. Hana keukuatan di Aceh nyang mampu geurhem. Padahai Mualem uroe nyoe paling meupower di Aceh lôn kira. Dan tidak diragukan, powernya Mualem di Aceh nyoe gok-gok, meugok-gok Aceh saruji. Betul, betul. Watée gobnyan teulu, watée ka idrop Bang Wandi dimat lé Nova, nyan pih hana yum suara Mualem. Bukti jih kan uroe nyoe jipeugah jipeue nyang galak Nova. Ha, taharapkan 2024 nyoe bak buleuen 11 atau buleuen kureueng nyoe jadi. Nyoe deungon ureuëng nyang geutunyok lé Mualem, karena keudekatan Mualem deungon presiden. Watée gubernur nyoe salah ipeubuet, na nyang soe teugor, na nyang geurhem. Ada kekuatan absolut di belakang gubernur nyang geupantau ho nyang ipeubuet. Apalagi diusung oleh partai PA, Mualem ketua PA. Contoh tapeugah uroe nyoe, Surya Paloh, ipeuék, hana item ék droe meusigoe pih, teutap ipeuék ureuëng. Jadi jih tinggai geurhem-geurhem mantong. Meunan meunurot lôn. Termasuk di Megawati ipeuék Jokowi. Tinggai geurhem-geurhem, tapi berbicara tanyan, berbicara tanyan uroe nyoe Bang Wok takalon. Nyoe ulang teuma u likot tanyoe. Uroe nyoe seubeuna jih nyoe taberbicara tanyan, ka lheueh pernah ureuëng dari pihak, istilah tapeugah ureuëng perjuangan, contoh Irwandi dari kalangan mahasiswa Nazar. Tapi uroe nyoe ureuëng nyan kan hana geuseumiké. Jadi ketika terjadi geupeudong saboh partai nyang laén, jadi ureuëng nyan geuplueng. Jadi hana geupeugah pemikiran nyang sama seubeuna jih, biar geuplueng. Meunoe Ayah Muharram ka lheueh peugah meunoe. Jadi inoe ka hana saling geupeucaya lé lagée nyan, takot-takot lagée nyan, bisa kejadian pakai partai laén lom tu. Nyoe kan, watée keujeuet Muhammad Najjar ngon Irwandi hai deungoe lé suara Mualem, watée teujadi dua dualisme antara H2U dengan Irwandi Najjar. Jadi, hinan kan ka teujadi diskomunikasi secara tidak langsung. Hinan ka na ureuëng Mualem dan ureuëng Bang Wandi. Seuharus jih watée masa hinan pun. Ka, inyoe kan ingin tarubah, nyang taneuk peugah haba malam nyoe kan ingin tarubah, bukan mengulangi peue nyang keujadian likot. Nyang lôn sibeh galak lôn, nyoe Mualem dan Mentro sebagai super power di Aceh peukara nyoe. Ya, Bang. Gobnyan nyang menilai. Jadi salah jih geutegur, gobnyan na power, na masa, na dumpeue likot geuh, na partai nyang berkuasa. Di saat nyoe nyang hana teujadi, kiban? Contoh, takalon watée mat lé Irwandi berusaha ngon Nopal, watée Irwandi drop, Nopal nyang berkuasa, hana deungoe sapeue jih. Nyang na deungoe di Cingkareng deh, SBY deh deungoe jih. Nyan nyang takuti ke depan nyoe memang keujadian Mualem pama geuduek, ka geuduek Mualem. Tapeugah ajoe nyoe geuh, alhamdulillah, nyoe salah geubuet soe neutegur. Beutôi, Bang. Meunyoe menurut Mualem nyang untuk tegur Mualem. Sebenarnya Mualem nyan kan mao. Ternyata tapeugah lagée nyan kan, watée pimpinan Nopal deh, kon na cit, kadang tu.